P. Simangunsong boru Sitorus. Angkangna. P. Simangunsong boru Sitorus. Hatop. On ma parsadaan saluhutna. Tu amangboruon nama. Sigaret piring. Sigaret piring ndang adong dongan sahuta. Waduh, pardon hamu jo. Nga pardon dongan sahuta mandokkon tu iba. Sahuta. Pisang i badalan. Pisang i. Ndang adong pakna. Sitorus Sibatu Aji. Bagi ma. Bapak, bagi, udah kok cuma bagi udah. Huria HKBP na mamasumasu hela dohot boru nami. Huria HKBP. Hulahula na maranggi. Amang raja inang soripada, tulangku na burju. Tong songon dia pe tulang na boi tarsomba hami pasahat nami di partingkian on. Uli jala las ma roha ni da tulang i saluhut dohot nantulangku. Songon i ma sian hami somba nami di elek-elek nami. Gabe ma tulang. Gabe. Songon i ma nang raja ni dongan sahuta ate. Gabe ma jala horas. Ndang songon i di hita na mardongan tubu. Songon dia pe na boi tarpasahat. Las ma rohanta ate. Saluhutna. Boru nami. Asa bintang na rumiris tu ombun na sumorop. Anak pe antong di hamu riris, boru pe nang torop. Emma tutu. Asa lomak silinjuang lomak so nibaboan. Tu dia hamu amangboru nami mangalangka, tusi hamu antong dapotan parsaulian. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Nunga sahat na marsuhat di ampang i, i ma ampang na gok, sahat ma hita saluhutna tu panggabean, sahat nang tu parhorasan. Horas ma di hita saluhutna, hupasahat hami ma tu hamu amangboru nami. Atik boha adong sijaloonmu amangboru. I nama tulang. I nama amangboru. Mangarade ma tulang i. Rim do roha nami di angka pasupasu ni raja i. Pasupasu ni Tuhan marhite raja i dohot marhite ulos herbang. Alani i raja nami. Mangarade ma hami. Jalo, manjalo ulos na naeng sipasahaton ni raja i tu hami. Keluarga yang berbahagia, keluarga yang penuh berkat di kemudian hari. Itu dua kita sama-sama dengan misalnya. Di sini ada yang kami mau sampaikan, Ibu, ya. Mana keluarga udah duluan pulang, ya. Jangan lalai dilihat dari nilainya. Tapi inilah dari keikhlasan kami dari marga Sitorus dengan marga Sianipar besannya di sini. Ya, kiranya Ibu dapat menerima dengan sukacita. Ya, Ibu, ya. Nah, ya. Salam. Oke, salam, Mak. Tu pansamot ma ra, tulang.